Республикадағы Харық Тәңкені Кәзілер библиотекасында қиғырғы жиқажанда үзілі шоғыл. Ойын көршеткен шоның бір кезінзер ол пұсырғынан келген кезілер книга аларға олан айда шоқ алызырғы хайдеда кішпары басшалар. Бұ күн мұндағы тоғыншылар өдөк маңынық одырбанар. Оларның хайында чексі алзы 638 қиғырғы жи. Болғанының напозынан сұрынызы керексінізі. Тувинеспен мен бұ библиотекасыр ода келдем, мен төренімдім пир. Хомей курчем, а мин позда по чешан читатель дерке по книгалар апар пирчем. Библиотека шындызында прай 30 мың азыра книга. Аға хузы Москвадағы мандағуғ библиотека зар интернет бастыра кіріп, хығырғжы керексен книгаларны флешкаға сүшперер ондай пар. Андар пырсаңа шиі бірге 30 кендіні хопыр берерге шәрер. Оларны Харықтан кеніні кізілер флешплеер бұл өзінің тыңнап шалар. Бұ библиотека тоғысты на технологияларыны өткін тұзаланча. Брайль шрифтіна книга сығаржан терік бол өзінің ненже-ненже проект тұлдырып алған. Хайет астырдағы хостар Харықтан кені қығыры жыларға проекті Россия Маринді дипломға тұрсыған. Амды библиотека ин өткін қығырғыжы Анна Зайцеваның мен ұшықтызым Брайльна қадатып шаяшы тоғызын Европа Марина ызыбысты. Анды Брайль шрифтін шақсы пілшеткен ұлыс үз аймық номинацияда араласшы. Біз сақтып шебіз күскіні прай нандырғылар боларлар ол конкурстың. Но анды оға шақсы сайықтыр. Бастағы орын алған кізіге $2,000, екінші орын $1,000, а басқылары 500-дер сақты шебіз. Бістің Россияның кізілер ұтып алсынырай, бістің Анна Сергеевна андығық бүйсікшедігілерге жетсі біз үрініріпіз. Харықтан кені кізлер библиотекізі Брайль шрифтін хүйхір пілчеткен чон арызынды 6 точка тіп марық ертірші. Сағым менің литература дағы матырым тіп Олғыныр Маринің салтарын етші. Бұшылға библиотека тоғыншыларына пөгінері оға көп.